ekuseni nje msi waseDelft siyanibulisa ngelizwi. Ekuseni nje xa uYesu engena eYerusalem esihla phezu kwentaba zeBhethefage, uthi xa ivelela iJerusalem wayililela, wathi wena Jerusalem ubabulalayo abaprofeti, kusekula ixesha elincinane uba ndize kuwe ndithi abantwana bam abakule ndawo ndibabuthele kum njengesikhukukazi. Ekuseni nje ke uthumela amazwi, xa ethumela amadoda uba mawukhangela iEsile, unika umyalelo esithi liyafuneka enkosini. Ndifuna ukuthi ekuseni namhlanje xa uYesu ezawukhulula iEsile elibophelelekileyo sisithandelo zeli lizwe, kusenokwenzeka nawe ubophekile zinto ezininzi zeli lizwe sikulo, kodwa namhlanje uyafuneka enkosini. Kuyafuneka enkosini. Nawe mntanam, you can come. Kuyafuneka enkosini. Lena kule ntombi uza kulandela. Kuyafuneka enkosini. Uza zemkhangela ecaweni.